بسم الله الرحمن الرحيم. Mi onorár sámne Suratus Saba 9 nombor mula boyan goijjúm, tarfor Allah subhanahu wa ta'ala formar: ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. Allah subhanahu wa ta'ala formar, mi hóre Daudore añár torfóttu ki diyóm? Fozol goijjóm mui. Fozol diyóm, fozilot diyóm. Mi hoiyóm bi ki, يا جبال أوبي معه. Ó fahár ókkol, tuáñra Daudor fúañti ki goró? Añár tosbí goró. Añár torof ruju ó, yáni añár tosbí goró. والطير, ar fokkí diyó, feh ókkolore hoói diyóm be, Daudor fúañti miliyadde añár tosbí goríbolla. وألنا له الحديد. Mui i Daudolla bili gura luwáre ki gorí diyóm? Norom gorí diyóm mui. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. Tui ki gor? Zera ókkol, bazu ókkol bana, kúla kúla bazu ókkol bana, tui ín loi, luwá loi. Ar hínor háura ókkolor mede tui ki gorí, ki gorónor mede, háura ókkol laganor mede, tui hóre andaza andaza gorí edde laga. Ar bála bála amol ókkol gor. Mui hóre tuáñra din amol gorór beggúnore mui sai asóm. Allaye híbare gura luwáre norom gorí di, híbaye zeén goittó mone hoó, híllang bazu ókkol banai fare moton, híllang háura ókkolore, bazur háura ókkolore andaza gorí banaibolla Allaye ki gorér? Híbare hoór, larer pucák ókkol. Ar bála bála amol ókkol gor. Aññí di ahkam ókkol nazil goijjí iín, tuáñra din amol goríba, iínore beggúnore ki mui sai asóm. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. Ar Sulaimanolla mui hóre háware ki gorí diyóm? Musokkor gorí diyóm. Háware tabe banai diyóm. Sulaimane zeén sa, héen gorí fare moton gorí diyóm. Híbar biínna, biyáne sula, ze uggúa híbaye séir goríbo, ek macor rastare séir gorí fare moton. Ar híbaye háñzinna sula, ek macor rastare séir gorí faribólla, híllang háwar maiddome, híllang surot gorí diyóm. Ar mui híballa tamba ziín asé híinor hóre, híinor nahár gorí diyóm. ومن الجن من يعمل بين يديه. Ar jin ókkolore mui híbare musokkor gorí diyóm, híballa musokkor gorí diyóm. Híbaye ki goríbo? Híbar sámmottún amol ókkol goríbo, ham ókkol goríbo, híbar Robor hókum loi, Allar hókum loi, híbar hásé ham ókkol goríbo, jin ókkole. ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. Ze hóre añár amorottún tera ektiyar goríbo, yáni jin ókkol lagai diyóm mui, amol goríbo. Híbar hásé añár amoror zed asé ki goríbo? Ulta goríbo. Mui hítare jahannamor azabor moza busábem. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور راسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. Ar híballá amol ókkol goríbou, híbaye zeén saá héen. Sulaimane zillan saá, híllan jinnat ókkole amol goríbou íbar hañsé. Mehrab ókkol, kamra ókkol banaibóu, emara ókkol banaibóu, wa tamathila, ar timsal ókkol banaibóu, sura ókkol, cekol ókkol. Wa jifanin kal jawab, háudor moton, hídiran asé ki, illan piyala ókkol, híllan banaibóu. Wa kudurir rasiyat, illan gañre táke de, híllan failla ókkol, dekci ókkol, zin lari sari no fare, híllan dekci ókkol banaibóu, jin ókkole, Sulaiman Allah bile. I'malu ala Dawuda shukra. Tuáñra amol goró, ó Dawudor guccí, cúkuriyar tour uore tuáñra ki goró? Amol ókkol goró. Allaye tuáñlla musakhkhor gorí diyin. Wa qalilum min ibadiyash shakur. Cúkur goríya manúic añár bondar bútore bicí hom manúic, bicí hom maincé Allar cúkuriya gorér. Ín beggún gorédde íba honnúa? Allah subhanahu wa taala. Ódore só, aijja asmanot óilo, zominot óilo, hár kissú añárar ham mazé lagái diyé dé. Añára ham gorídde hár? Allar, Allaye gorí diyé dé, híyanor cúkuriya gorí né añára? Ham gorídde utar, Abu Hanifa, híbar kitab ókkol fori, Cafi, Maliki, Hamboli, Bukhari wagaira, í kitab híinore illan gorí dam didde, Allar kitabottú bera dam. Allaye di Quran, "Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun." Arabir mazé nazil goijjé buzíbolla. Aijja buzonor kitab nái. Íbar lofzó horkún ki gorér? Muhosto gorér. Maana loi honó taalluk nái, no buzér. Subhanallah. Híba, hí buz mozin, hí Allaye hoiyére mozin, amol gorédde nái. Mazhabor cekolor mazé kiyór asé? Hanifi boniyedde ham gorér, Hanifi zi buijjé, Hanifir buz mozin ham gorér. Allar buzar mazé honikka nái. Allar cúkuriya adai gorédde honikka nái. Allaye hoódde, mor bonda bútottún cúkuriya adai goríya manúic bicí hom manúic. Aksar de fasikun, kafirun. Lekin cúkuriya gorédde manúic bicí hom manúic. Aijja manúic ókkole bicí loi fohór gorér. Añára Hanifi gorér duniyar mazé tin barat, dui barat. Ó Allaye Kuranor mazé ki hoór? "Wa qalilum min ibadiyash shakur." Cúkuriya gorédde mor bonda bútore bicí hom manúic hoódde, hom maincé cúkuriya adai goré. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. Zettót mazé aññí horé, híbar fore moutor fáisala goijjí, yáni aññí maribólla fáisala goijjí. ما دلهم على موته. Sulaimanor moutor fore honikka hoi no fare. Moijjé hán honikka hoi no fare. إلا دابة الأرض. Mogor uggúa, zominor januar uggúa. تأكل من سأته. Íbar gujjare, ziba íba alam diya accíl, íbar gujjare ki gorí félaiye? Hái félaiye. Hái félonor baade zettót mazé fori giyé goi, tarfore de hoi faijjé de íba moijjé de yián. فلما خر, zettót mazé giri foijjé íba, تبينت الجن, jinolla bóli zahér óiye de, أن لو كانوا يعلمون الغيب, ítara zodi se gaibore zainto, ما لبثوا في العذاب المهين. Aijja ítara gaib zainto bóli, í hoctó ham, í ehánot wala ham, ar ekzonor matahati ham gora, inor mazé tará no tákito. Aijja gaib no zane de hétolla, Sulaiman moronor baade yó híbar matahati ham gorar mazé roi giyé goi. Zettót mazé híba foijjé, tarfore zanit faijjé de jine, mani ki, íba mori giyé goi de hán. Tarfore beggún de asé giyé goi de diya. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. Yakinan Sábar maze koume Sába hoódde iínor maze hoóre, yakinan koume Sábar maze hítarar moskan ókkol, hítarar zaga ókkolor maze, hítarar thaibor zaga ókkolor maze aya, ekkán hoóre aya asé, ze aya zoriya uggúa maincé hédayot loibolla saádde óito gole, talla ekkán dolil yián. Yián ki? جنتان عن يمين وشمال. Diyan bagan, den dhákottún, ban dhákottún, Allaye diyan bagan diyé tarare. كلوا من رزق ربكم. Tarare Allaye hoiyé de, tuáñra bagan iínottún, Allar rizik iín, iínottún tuáñra hó, واشكروا له. Híbar cúkuriya adai goró, híbar kodor goró, híbaye di bagan diyé, iínor tuáñra cúkuriyar tour uore íbar hotá mano. بلدة طيبة ورب غفور. Zaga óilde bicí bála zaga, ar Rob óilde íba bicí maf goríya. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. فأعرضوا, tará ki goríbo? Cúkuriya gorónor zagar maze tará eraz gorí félaiyé. Cúkuriya no goré Allar. Tará ódare añárar moto di diya, Allar kitabore bad di oinno kitab, oinno maincór fisé fori giyói. Allaye hoódde, فأرسلنا عليهم سيل العرم. Mi tarár uore gura sail di fariyum. Fanir sailab di fariyum. وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط. Ar taráre illan diyan bagan loi bodoli di fellám be. Zidunú bagan óilde ki, gula fati ókkol moza sára, botmoza, tita, وأثل, ar zar ókkol, وشيء من سدر قليل, kissú boroi gas. Iín loi bodoli fellám mui. Tará zettót maze Allar kitabottú eraz goijjé, Allar zibá din asé íbattú eraz goijjé, Allar cúkuriya no goré, mi taráre ar diyan bagan loi bodoli fellám. Zin moza sára, kissú zar ókkol, ar de asé ki, kissú boroi gas. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. Iín kiyólla diyum taráre? Diyum be hoóre tará kufuri goijjé de hétolla. Allar dinore bad di oinno din ektiyar goijjé. Allaye diba din di fari hákikot ibare zafe rakí. Kaferor mana ki? Hákikotore zafe rakón. Zafe rakí tará arekkán din mainné. Yíanolla, yíanor bodolar maze, وهل نجازي إلا الكفور. Mi bodola no dom, hono halotor maze bodola no dom, illa de tará kufuri gorí asé. Allar cúkuriya adai no goré, Allar kufuri goré, taráre dom mi. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. Mui hoóre tarár dormiyan maze, hítara diyan sába asíl, hí sába adde, ar u koriya, zi koriyar maze mi borkot diyum. Filistin, Siriya, zaga hín. قرى ظاهرة, illan horukkun maizottú illan horukkun koriya ókkol asíl de. قدرنا فيها السير, mi hér mazé seiror mukaddar goijjóm. سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. Tuáñra hér mazé ki goró? Gura. Yattú lotún, Yomonottú lotún, Sabattú lotún. I ya foijjonto zaga, gura di zagar mazé borkot diyum, hí zaga foijjonto seir mukaddar goijjóm. Hér mazé tará raitke rait seir ókkol goittó, ar din ókkol din amonor sáte, cántir sáte seir ókkol goittó tará. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Tará ki hoór? Tará hoiyé de, "Ya Allah, tui añárar sofororé aró lamba gorí de. Ín to toratori foóñsi zagói. Añárar sofororé aró ki gorór, tui lamba gorí de." وظلموا أنفسهم, tará ziyóttor mazé Allattú magedde, di hálotor mazé tarár nofsóre tará zulúm goijjé. Allar cúkuriya no gorí zulúm goijjé tará. Zulúm gorár abostár mazé tará Allattú magedde ín. Mani, baforó bát hái, mooró ham gorédde wa. Allaye zibá kitab diyé cúkuriyar tour uore goríballá, ibáre bad di ar uggúa din ektiyar gorí tará ki gorér? Ín Allattú mager. Ya Allah, tui añárar sofororé lamba gorí de. Aró di hálotor mazé hoóre tarár nofsóre tará zulúm goijjé. Allaye hoódde, mi iínoré ki banai diyum? Gura kissá banai di fellóm. أحاديث. Ahadís banai di fellóm. Ahadís, ahadís. Gura hádis banai di fellóm. Kissá banai di fellóm. Híinor ekkán kissá boni giyói. ومزقناهم كل ممزق. Mi híinor tukra tukra gorí fellóm. Zettór mazé añár kufuri goijjé, añár kufurir bodole mi taráre tukra tukra gorí fellóm. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. I kahani, i koume Sabar, i yiánor mazé ayat ókkol asé, zitará sobor gorí asé, zitará Allar cúkuriya gorí asé, tarálla. Allaye to barái dibo hoiyé, لئن شكرتم لأزيدنكم. Cúkuriya goillé mi tuáñráre aró barái dim. Allaye barái dibo hoór. Cúkuriya goillé barái dibo re. Tui zettór mazé kufuri gorá cúru goijjé, Allaye ki gorí fellé? Tará kufuri gorí Allattú aró sofororé lamba gorí dibolla mager. Allaye hoódde ki, zettók añár kufuri goijjé tará, mi taráre ki bodolar mazé gura tamzik gorí di fellóm, gura tukra tukra gorí di fellóm. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. Yakinan, hítarar fore Iblisor ziyán guman accíl, híyan hoóre ebbare sócca gorí faiyé. Iblise to foóila, "لأقعدن لهم على صراطك المستقيم" hoiyé re. Aró ki hoiyé? Mi hoóre zurur bi zurur tor sérate mustakimor mazé boói táim. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم. Tarár den dhákottún ban dhákottún mi aiyím. وعن أيمانهم وعن شمائلهم. Tarár den dhákottún ban dhákottún, tarár agottún, sámmottún, fisóttu aiyím. ولا تجد أكثرهم شاكرين. Tará aksóroré tui cúkuriya goríya no faibi. Aró ayat ókkolor mazé, "فبعزتك لأغوينهم أجمعين." Tor izzotor kosom gorí hoódde, beggúnore mi gumra gorim. Ín uggúa tar guman. Guman ódore ebbare borabor gorí faiyé. Itará ki goijjé? Cóitane taráre pura Allar rastattú dure gorí di. Abba borabor hítar gumanore híyanor mazé ki? 100% tosdik goijjé, 100% sabit faiyé de. فاتبعوه, keéngorí faiyé de? Tar etteba goijjé, cóitanor fisé fori giyé goi, cóitanor etteba goijjé. إلا فريقا من المؤمنين, mogor muúminor bútottún uggúa jamaat, uggúa forik, híba cóitanor etteba no goré, noóile beggúne ki cóitanor etteba mela giyé goi. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ. Allaye hoódde, itallái, í cóitanollái, itarar uore honó sulta asíle no. Híte honó mari mari taráre hátiyar dóri manai biyé de héen no. Honó sultan asíl, sultan no tákiyó, enne tará dawot diyé moton kobul gorí félde. Allaye hoódde, hítar honó sultan asíl itarar uore. Taráre hoiyé, taráre kissú lubbi deháiye, óiye goi tará. Cóitanor etteba gorá cúru goijjé. Allaye hoódde, إلا لنعلم, mi hoóre taáke zanibóllai, من يؤمن بالآخرة, hone akérator uore biccác gorédde yían, yían zanibóllai. Mi taráre ín ki goijjóm? Ze tará akérator biccác goríbo, akérator mazé hámaha Allar hañsé juabdehi gorá foribó re, juab diya foribó re, yían biccác goríbo, te honódin Allar híbare bad no dibó te. Cóitanor fisé foredde ute, ze hoóre ki, ممن هو منها في شك, cókkor mazé fori giyé goi te. Akérator mutaallek cukuk, cubahátor mazé fori giyé goi. Óibo né, gom gom sual goríbor óibo né. Ei cókkor mazé fori, te hoóre inor fisé lagi giyé goi. وربك على كل شيء حفيظ. Tor Rob hár cisore, hár cisor uore muháfez íba. Hár cisore hefazot gorí adde goni rakér íba Allah subhanahu wa ta'ala. Báiyain ókkol, yá yó añára e Kuranor ayat ín fúni adde, añára di dinor kam gorír. Añára báfi sai, hál ki Allaye goittó hoiyé de ín gorídde? Nahi kar hotá motin gorídde? Añára to bicí, cómbare ruza rakír, bicíbbar ruza rakír, gura macór mazé aró 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík ruza rakír, namás ókkol age fisé sunnot forir, bout kissú gorír, bout kissú gorír. Hál ki ín Allaye goríbolla hoiyé de né? Nahi cóitanor gorídde, nahi Allar gorídde? Allar hukum honnán de, hon ayator mazé Allaye hoiyé de? Ínore zasai gorí adde gorí, uonno goijjúm, akérottún, añárattún kissú no faiyúm. Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore Allar hotáre ínore mani. Allah ire asé, añáralla din wada ókkol goijjé, ín hásil goríbolla toufik douk. Ar koume Sabar moton no, zinor jonnot faibáre, tará akérottún Allaye taráre nosto gorí diyé, dóngco gorí diyé. Hítarar moton Allaye no goré moton. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.